Di ma nhw yma. Ond maen nhw wedi gweld bod Robin yn defnydd o'r camera i'n ffilmio mi. Da ni gyd yn codi llaw ar y camera wan. Mi'n gwych chi'n meld o ar wefan ecnau. bbc.co.uk/ecdau. Ydych chi'n beth, maen nhw wedi gwylio'n iawn. Maen nhw wedi dod yma a maen nhw wedi bita'n paced creision ola ni. Cai Dyfan ac Ifan Dafydd o dirwyddon Dr Gonzo. Da chi'n heiddi fo, herwydd ych chi bod ar llwyfan am awr a mwy. A wedi, oh, dim gwasraffu'ch egni, ond wedi defnyddio'ch egni gyd. Do, Ifan Dafydd, sut dath hi? Ydych chi'n fwynhau, chwsu chwartia yna. Mae'n neis gael gwybod bod ni werth packet o grisps, da, Jenny. O, un packet o grisps o'n dau, mae'n drwg gen i. Na, thi'n dda, fo'n Saturday Tegniol, dwi'n meddwl, oedd pob yn edrych fel bod nhw'n enjoyio. O, do, oedd gen i chi dfa reit yn y tu blaen, ac oedd hi'n braf, achos dwi'n bygol chi'n fyw es, dipyn amser, ydych chi'n mynd yn eitha tawel, do. Ond da chi gyd pen arall i'r lad i'ch gilydd, ydych chi? Sut da ni cai? Sut da ni gyd? Wel, mae yna bedwar yn un Gaerdydd. Mae yna un yn Llundain. Mae fi yw hwn. A mae'r gweddill yn Gogledd. So mae'n eitha anodd rehersio. Na, mae'n rili anodd, actually. Ond, pam da ni'n ddat yn gilydd, mae pethau jyst yn gelio neis o fe gilydd yn ôl, dydy. So, da ni wedi cael dipyn o ymarferion ha yma. Ie. A mae'n sgwennu stwff newydd, so... Da. Gwythio gawn ni. Da ni'n mynd i'n chwarae gwmpas efo sampler hefyd, da. Ti'n mynd i'n chwarae gwmpas lot, da. Do! Do! So, cymysgu rhywbeth o syna electronic a mae'n mynd i bod yn chopio fyny fatha syna strings a falle, da. Do. Da, oherwydd ti'n newid raddi o'n, a dyna beth fysd i'n neud yn y brifysgol yn da, i'n neud cerddoriaeth a cerddoriaeth bop, ond i'n ddechrau ni cerddoriaeth clasurol, mae'n ddechrau i fi gyna. O, do, peth y siarad o fi mwyna, Jenny. Na, fe di bod yn brofiad da, ddim actually. Do, so, a dwi di dysgu lot o fanna, allai defnyddio beth dwi di dysgu i, fatha, symud ymlaen efo'r band o stwff, so. A diwrnod mawr mis Medi, cap a gwis, cap a gwis, a wedyn City Festival ar ôl o fyd. O, un pegwn i'r llall yn dweud. Ie, dwi'n just, ie. Na, fydd yn gwyl dwi'n. Ydy'r cynnion newydd yma, dych chi'n meddwl, dych chi'n newid eich bod yn defnyddio syna, sampler gwahanol. Felly maen nhw'n di fod yn eitha gwahanol i beth da ni di arfer efo dirwyddon Dr Gonzo. Gobeithio, da. Da ni eisiau, dwi'n gwybod, dechrau rhywbeth, dechrau sŵn newydd. Dwi'n meddwl bod ni'n bod o'r hen sŵn, ond... Wel, yn di mae o, dwi'n meddwl, de. Ella. Na, i raddo mae o, achos pam da ni'n chwarae setiau fel yma, da ni wrth yn boddau neud o, ond oedden ni fo intro newydd ydym yma, a ddw hwnna jyst dreid rhyw... Ie, rhyw ysbryd newydd yn ei ddweud. Ie, a dwi'n meddwl bod bwysig i'r gynulleidfa gael glod rhywbeth newydd hefyd. Yndi. Rhywbeth fresh a rhywbeth... Ie, rhywbeth i gynnal i diddordeb nhw'n siŵr yda. Be dwi'n licio fo chi di, dach chi'n darchwi fan, dach chi ddim jyst yn chwarae'ch cnion a dach chi'n performio mae'r wisg a'r elfen weledol o bwysig iawn i chi fel band ydy cael. Yndi, a dwi'n meddwl bod yr elfen weledol bron mae'r bwysig a'r music ei hun. Yn amlwg, diolch mae'r bwysig a'r music, ond... Sa un peth dwi'n gallu oedda di gweld band sy'n jyst yn sefyll yna ac yn sbio'r esgidiau, a jyst yn edrych bod nhw eisiau bod yna. A y bandiau gorau dwi wedi gweld yn fyw, wedi bandiau oedd Flaming Lips a pobl sy'n rhoi sioi fawr ymlaen. Pa mae'r anodd ydi wedyn pam ydych chi'n dati i wneud EP neu album neu rhywbeth i drosglwyddo'r un fath o egni ar CD? Mae'n siŵr bod anodd yn difan? Ynddi, mae sgwennu caneuon yn broses reit gymhleth. Mae'n band, dwi'n meddwl, mae'n newid lot i fandiau gwahanol. Da ni wedi sort of ffeindio ffordd rwan sy'n siwtio ni, a mae hynna'n cynnwys dechrau fo o'r sylfaen lleia posibl. A wedyn, jyst tyfu mwy a mwy a mwy. A wedyn, erbyn i ni fynd ar y llwyfan, mae yna elfen arall iddo fo fyd. So. Na, da ni jyst cael hwyl ar y munud, trio experimentio fo syna gwahanol. Ti ddyn yn barod y cei? Do, ddyn. Mae'n hwyr o'n ynddi. Bla, bla, bla. O, mae'n amser gwyl. Caid y geg, nidi. O, wel, dyn ni ddech mlaen i gwybod eich sesiwn chi yma ar eich dau. Dwi'n siŵr fydd o'n un o uchafbwyntiau 2010, gobeithio. Dwi ddim yn ei gormod o bwysau. Dwi'n paid, Jenny. O, Jenny. Yn cymysio. Am hogan ddeiniolau. Am hogan ffein, diolch. Mae'n hogan glen. O, mae'n mynd y flen. Dych chi di dwy'n yngreisb sy'n barod. Felly, mae'n mynd i'n gwely'n llwgien yma. Fi am i bob adro fan dec, a gla can gynnych chi, ac ewch chi'n mynd yn ôl i maes bif yn hain. Ni'n mynd i'ch gwaith, y bwys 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 y
Dim efo chi ilydd gobeithio. Wel. Wel, rhwng chdi a fi. Stori. Stori arall ydi honno. Dwi'n gwybod bod i'n deg munud i ddau yn bore de. Ond dyna ni, eidych fewn i chi am y sgwrs, boys. Edrych mlaen i'ch gwelwch chi fian eto. Fi di chwarae ar y maes ffordd i fod i fan efo Alan Gaffi. Byddaf, dowch lawr i hwnna. Trio gloch, llwyfan dau. Nith, fydd o'n deadly. Dewch yn chi, yn y cyfamser gen i'n glwyd, dyrwyd o'n Dr. Gonzo a Chafiach. Chafiach.